E Wuert zu eiser Bankplaz, eist Bankgeheimnes, Mir ginn dat ganz schlecht Gefill net lass, datt et Bestriewunge gëtt, eist Bankgeheimnes endgülteg opzeginn, sief dat ënner dem Deckmantel vun internationalem Drock oder sief dat fir sech de léiwe Männchen ze maachen, mir wëssen et net, mee mir bedauere ganz staark déi Zeréckhalung, déi d'Lëtzebuerger Regierung un den Dag geluecht huet, wéi vun däitscher a franséischer Säit an anerer Säiten en öffentlechen Drock op eis gemaach ginn ass. Do hätt missten eiser Aschätzung no vill méi kloer reagéiert ginn. Et hätt ee kënnen drun denken, d'Botschafter vun deene Länner anzeberuffen. Dat ass eppes, wat ech gemaach hätt an esou enger Situatioun wéi deeër doter. An d'Regierung muss wëssen, datt mat eis jiddefalls eng Ofschwächung oder eng Ofschafung vum Bankgeheimnes nimools a Fro kënnt. D'Bankgeheimnes hei am Land muss contre vents et marées verteidegt ginn, an dat ass e kloert Signal, wat och sollt eis Regierung no bausse ginn, datt se dat wëlles.